Hello everyone. Today I have a special dish for you. Isn't it look pretty? សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានម្ហូបដែលស្អាតហើយពិសេសសម្រាប់បង្ហាញបងប្អូន Hi guys, today I'm going to show you how to make shrimp sauce fried rice. Alright, let's get started. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើបាយឆាពីចាដូច្នេះកុំឲ្យយើងរងចាំយូរយើងនឹងធ្វើជាមួយគ្នា I use shrimp sauce, not shrimp paste. ចាដូច្នេះខ្ញុំមិនមែនប្រើកាពិទេគឺខ្ញុំប្រើទឹកកាពិចាពីព្រោះអីបើកាពិវាខាប់ជាងនឹងហើយវាប្រៃជាងនឹងចាដូច្នេះបើសិនជាបងប្អូនដាក់កាពិតតែដាក់តិចជាងផុនខ្ញុំចា You'll need អ្នកត្រូវការ garlic ខ្ទឹមស shrimp sauce ទឹកកាពិ oilប្រេងឆា chicken bouillon ម្សៅស៊ុបមាន់ dry shrimp បង្គាក្រៀម sugar ស្ករស oyster sauce ទឹកប្រេងខ្យង sweet soy sauce ទឹកស៊ីអ៊ីវខាប់ chicken សាច់មាន់ Chinese sausage សាច់ក្រក eggs ពងទា rice បាយ carrot ការ៉ុត green onion ស្លឹកខ្ទឹម cucumber ត្រសក់ long beans សណ្តែកគួរ shallot ខ្ទឹមក្រហម and mango ហើយនឹងស្វាយទុំ Make sure to wash all your fruits and vegetables. Peel your mangoes like so. ចាដូច្នេះសូមបងប្អូនលាងបន្លែហើយនឹងផ្លែឈើរបស់យើងទាំងអស់ចិតសបកស្វាយហើយយើងចិតយកសាច់វាចេញហើយយើងយកសាច់វាយកមកហាន់ទូចៗដូចអញ្ចឹងចា So we can after we peel and cut up the mango we can slice it like that and cut it like so. Cut the long beans about 1.5 inch in length ចាដូច្នេះយើងហាន់សណ្តែកគួររបស់យើងប្រវាយនឹងចា Chop the green onion thinly ចាដូច្នេះយើងហាន់ស្លឹកខ្ទឹមរបស់យើងឲ្យបានស្ដើងអញ្ចឹងចា Peel the carrot. Cut the top and the bottom. Cut it about 1.5 inches and then slice it thinly like so. And then you can slice it again like so. ចាដូច្នេះយើងបកសបកការ៉ុតរបស់យើងហើយយើងយកមកចិតវាអញ្ចឹងចាប្រវាយហ្នឹង Peel the cucumber ចាដូច្នេះយើងចិតសបកត្រសក់ចេញ Cut the top and the bottom. Cut it in half. យើងចិតវាអញ្ចឹង Slice it like that and slice it again and cut into small cubes. ចាដូច្នេះយើងហាន់វាអញ្ចឹងចាទូចៗអញ្ចឹង Peel the shallot and also dice the shallot. ចាដូច្នេះយើងបកសបកខ្ទឹមក្រហមរបស់យើងហើយយើងចិតវាឲ្យទូចៗដែរចា Soak the dry shrimp in water and set it aside for 10 minutes ចាដូច្នេះយើងត្រាំបង្គាក្រៀមរបស់យើងហើយយើងទុកមួយកន្លែង
ឲ្យបាន10នាទីសិន Add 1 tablespoon of water to the shrimp sauce and mix well ចាដូច្នេះយើងដាក់ទឹក1ល្ព្រាបាយចូលទឹកកាពិរបស់យើងហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វចា៎ whisk the egg ចាដូច្នេះយើងវាយពងមាន់របស់យើងឲ្យបានសព្វ and set it aside ហើយទុកវាមួយកន្លែងសិនចា៎ Thinly slice the chicken ចាដូច្នេះយើងហាន់សាច់មាន់របស់យើងឲ្យបានស្ដើងអញ្ចឹងចា៎ Also thinly slice the Chinese sausage ចាដូច្នេះយើងហាន់សាច់ក្រករបស់យើងឲ្យបានស្ដើងអញ្ចឹងដែរ Turn on the stove to a medium high heat ចាដូច្នេះយើងបើកភ្លើងប៉ុន្តែកុំឲ្យក្តៅខ្លាំងពេកចា Add a little bit of oil ចាចាក់ប្រេងឆាចូល Make sure the frying pan is coated with oil Pour the egg in ចាហើយយើងចាក់ពងមាន់យើងចូល and turn your frying pan like so We want the egg omelette really thinly. We don't want it too thick. ចាព្រោះឲ្យយើងចង់ចៀនពងមាន់យើងឲ្យបានស្ដើងយើងអត់ចង់បានក្រាស់ទេចា And flip it ចាហើយយើងត្រឡប់វា and then you can take it out ចាដូច្នេះយើងអាចយកវាចេញបានចា Add a little oil and garlic ចាដូច្នេះយើងដាក់ប្រេងឆាហើយខ្ទឹមសរបស់យើងចូល until golden brown តរវាក្រហមបន្តិច add chicken ចាដូច្នេះយើងដាក់សាច់មាន់ចូល add sugar ហើយយើងដាក់ស្ករសចូល oyster sauce ទឹកប្រេងឆា sweet soy sauce ទឹកស៊ីអ៊ីវខាប់ and stir it ហើយយើងឆាវាឲ្យសព្វ stir it until it's all cooked and you can take it out and set it aside ចាដូច្នេះយើងឆាវាតដល់ឆ្អិនហើយទៅយើងអាចយកវាចេញហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិនចា Add the sausage into the frying pan ចាដូច្នេះយើងដាក់សាច់ក្រកចូល and spread it around like that ហើយ and stir it until it's cooked ចាដូច្នេះយើងឆាវាតតែវាឆ្អិន and you can take it out and set it aside as well ហើយដល់ពេលឆ្អិនយើងយកវាចេញហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិនដែរចា Add the shrimp to the frying pan ចាដូច្នេះយើងដាក់បង្គាក្រៀមរបស់យើងចូល Before we add it we have to drain out all the water first ចាដូច្នេះមុននឹងយើងដាក់ចូលខ្ទះរបស់យើងនឹងយើងត្រូវយកទឹកវាចេញសិន And with the shrimp you just toss it a little bit and then it should be done ចាដូច្នេះជាមួយបង្គាក្រៀមយើងអត់បាច់ឆាយូរទេឆាមួយផ្លែតហ្នឹងហើយវារួចហើយវាឆ្អិនហើយចា And we can set that aside Now we can slice the egg Fold it like so and slice it really thinly ចាដូច្នេះយើងបត់វាចូលគ្នាអញ្ចឹងហើយយើងហាន់វាឲ្យបានស្ដើងៗអញ្ចឹងចា Now we can make some dipping sauce You can use soy sauce or fish sauce with a little bit of chilli ចាដូច្នេះយើងអាចដាក់ទឹកត្រីឬទឹកស៊ីអ៊ីវសម្រាប់ទឹកជ្រលក់របស់យើងហើយដាក់ម្ទេសបន្តិច Turn on the stove to medium high heat ចាដូច្នេះយើងបើកចក្រានប៉ុន្តែកុំឲ្យក្តៅពេកចា Add oil ចាដូច្នេះយើងចាក់ប្រេងឆារបស់យើងចូល Add chopped garlic ហើយដាក់ខ្ទឹមសចូល Stir until it's golden brown ចាដូច្នេះយើងឆាខ្ទឹមរបស់យើងតតែវារៀងក្រហមបន្តិចចា Add the rice in ដាក់បាយចូល Stir until well mixed
ចាដូច្នេះយើងឆាវាឲ្យសព្វ add shrimp sauce ចាដូច្នេះយើងដាក់ទឹកកាពិ If you can't find shrimp sauce you can substitute it with fish sauce or soy sauce but fish sauce will be the closest add chicken bouillon ចាដូច្នេះយើងដាក់ម្សៅស៊ុបមាន់ចូល stir until it's all well mixed ចាដូច្នេះយើងឆាឲ្យសព្វ put it in a bowl kind of press it ចាយើងដាក់ក្នុងចានហើយយើងរៀងស្គាត់វាបន្តិច and then we can put that rice on the plate ហើយយើងនឹងដាក់បាយហ្នឹងនៅលើចានរបស់យើងចា Alright, now is a fun part to decorate. This is my favorite part of doing everything. It's really fun to just decorate the plate and after you decorate it, it looks so pretty. I love it. ចាដូច្នេះឥឡូវពេលវេលាដែលយើងតុបតែងចានហ្នឹងជាការតុបតែងចានហ្នឹងគឺខ្ញុំចូលចិត្តមែនតើពីព្រោះអីយើងតុបតែងរួចទៅឃើញចានយើងស្អាតខ្ញុំសប្បាយចិត្ត ដូច្នេះបងប្អូនរៀនស្អាតរៀបចំឲ្យស្អាតចា So yeah, you can put all kinds of fruit, you know, like I add mango. In Cambodia, they don't add mango. So I thought, well, I want some extra color. So I wanted to add mango. And also watermelon could have been fine too, but I didn't have watermelon today. Yeah, so you can add whatever fruit and vegetable that you like and then, you know, make it pretty. Just make sure it's all have variety cut and variety colors and, you know, just make the plate pretty.Then it will be just fun to look at. ចាដូច្នេះខ្ញុំចូលចិត្តមែនតើនៅស្រុកខ្មែរយើងពេលនៅហាងអីគឺគេអត់មានដាក់ផ្លែឈើទេចាហើយគេអត់មានដាក់ស្វាយគេដាក់ស្វាយខ្ចីប៉ុន្តែអត់មានស្វាយទុំទេហើយបើសិនជាខ្ញុំវិញខ្ញុំថាអាចដាក់ស្វាយទុំយើងអាចដាក់អាលឹកចូលក៏បានពីព្រោះអីវាមានពណ៌ក្រហមផងពណ៌ស្វាយផងទៅវាស្អាតចាដូច្នេះយើងមានផ្លែឈើយើងមានបន្លែយើងចង់ដាក់អីក៏បានដែរធ្វើមិនឲ្យយើងមានដូចថាហាន់ឲ្យបានផ្សេងគ្នាហើយមានពណ៌ផ្សេងគ្នាទៅដល់អញ្ចឹងទៅយើងពេលដែលយើងតុបតែងទៅវាស្អាតចាដូចអញ្ចឹង See now it's all done isn't it look pretty Wow it looks so gorgeous I love it Yeah ដូច្នេះមើលស្អាតទេបងប្អូនចាមើលទៅដូចជាគួរឲ្យឆ្ងាញ់ហើយដូចចង់ញ៉ាំទៀតណាហើយស្អាតទៀតយើងមានអារម្មណ៍សប្បាយទេមើលទៅ Oh wow, look at this. This is beautifully decorated. By Chakpi is very good. Shrimp sauce fried rice that you probably never ate before because you just have fried rice, but this is special. Look at all this different ingredients and this is really going to add a lot of flavor to it. In German we say ganz gut. This is ganz gut. In Cambodian you say what? We say ch'ngaing. Yeah. Ch'ngaing na. Right. So this is amazing. You can just spend time looking at this rather than eating it because it's so beautifully decorated. Good job, King. All right, thanks, love. Okay, take care, you guys. Okay. Bye. Have fun eating it. Remember to subscribe to that channel, this channel. Well, I hope you are having fun learning how to make shrimp sauce fried rice with me today. Enjoy and God bless. ចាដូច្នេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនចូលចិត្តរៀនធ្វើបាយឆាកាពិនេះជាមួយនឹងខ្ញុំចាខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងសាកមើលពីព្រោះអីវាឆ្ងាញ់ហើយមើលទៅស្អាតទៀតចាដូច្នេះជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Please click like, comment, and subscribe. And don't forget to hit that bell for future notifications.